Chini bubagrani hamjakmani no, tai Tiprasa rokno safeguard nani bagwi chini warrior rok tini oro phai sokphainai rokno ang belai belai kheno kha kaham tai chibai yapharwi kisa kok sana jotono sio. Tini Tripura rajyo o sana thangkhe Tipra Motha no ekta party, je party tini Tiprasa rokni bagwi fight khai tongo, Delhi theke suru khaiwi Tripura rajyo jora Tipra Motha bubagrani ekmatro party bwskangni Tiprasa bai rokha khainai hai se tei kebo kwrwi. Tai kebo kwrwi. Ang age bo sao, kaisa dol hwnkhe dophano swbangna bagwi, dophano phalna bagwi, ADC ni hano sokmorna bagwi, ADC no swbaina bagwi kaisa dol chesta khai tongo. Tei kaisa dol, tini Tipra Motha, chini bubagrani netritwe, chwng bono chesta khai tongo, TTAADC hapangno bahai khe narwknai, TTAADC ni hano bahai khe narwknai, Sixth Schedule no bahai khe narwknai, direct funding bahai khe ADC o tubunai, land right bahai khe TTAADC hapango tubunai, obo sudu Tipra Mothani bagwi ya. Somosto 14 lokho Tiprasani bagwi, tini Tipra Motha chini bubagrani netritwe, chwng grame gonje parao thangwi tini kok prochar khaima tongo, kok pirima tongo. Tamni bagwi bir chini o hao chini sasokna nangnai, chwng separate land nango, chini ha chini sasokna nango. Kisu din swkang khoroksa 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 kurusu borok Tipra Motha Greater Tipraland sanliya hwnwi Tipra Motha o tongliya kho. Tini kwbangma jaga prochar khai ekdom kha bohli heli so. Are ang bono sana muchungo, ang bono sana muchungo. Tini Greater Tipraland, tini direct funding sanwi tongmani, tini land right sanwi tongmani, tini TTAADC o 50 ta seat sanwi tongmani, 125th Amendment Bill pass khaiwi, songsodhon khaiwi TTAADC no phon phan bok senani bagwi kok sai tongo. Obo tamo, mono Greater Tipraland ni kaisa part hai se. Mono Greater Tipraland kaisa process, Greater Tipraland separate state haino phaiya, mobo kaisa step choli tongo. Chini dabi dawa tabo, chwng tabo Greater Tipraland yakarya kho. Tabo chwng Greater Tipraland yakarya, Tipra separate state chwng tabo yakarya kho. Chwng chini andolon, chini mission, chini 2026, chini sei semi final, chwng tabo jitinai srai srai saimanwi tongo. Kaisa ang swkang kok sai thangkha, chini borom gwnang EM, 28-er moddhe 28 bo. 28-er moddhe 30 wng thamani tamo khe aswk tongthani phaikha, 28-e 28. Chwng khai sao, bwskangni 2026 o, o 28-e 28 hwnai rok, 28-e 0, obo wngnai no wngnai. Tamni bagwi sai tongma, TTAADC area wngkha mo pahar onchol. Oro jeswk phano poddo phul kaina naidi, oro jeswk phano komol khilona naidi, o paharo kundino twi kwrwi kundino poddo phul achaiya, ebong o paharo Tipra Motha anaros no kwplai wngnai, anaros no thangnai, anaros no kothok hai se. Tripura rajyoni anaros, obo sudu Tripura rajyoni bikhato ya. Omo sara world ni bikhato hai se. Tripura rajyoni anaros Dubai o thango hai se. O anaros hai tai kwrwi, amoni bagwi no sao, 2026 o haini hai anaros, anaros, 28-e 22 theke 24 ta tubui sorkar gothon khainai chwng 2026 o, ebong 2028 o Tiprasa mukhyamantri wngnai, abo kebo nagwi maya, abo srai srai tini chini o bagreni hoite chwng srai srai nugo hai. Chwng kahinw salangkha, tini just suruat, tini just suruat. Basa, basa, basa o, ei National Party khainai rok, chwng ekdom ang maya tang hwnai bono rally khai paikha, 2026 o, 28-e 28 sana nang sana muchungo. Chwng khai tabo se suru khainai. Borok khe suru khai lengwi se paikha. Boroni ei 2026 ni boroni je nirbachoni prochar pai thangkha. Phiyaba chwng tabo se suru khaio. Chwng taboni simi se chengnai. Agami 2026 tai 2 mas ni pore Tipra Motha nogo nogo phainai. Tipra Motha Tripura rajyo o sason bo khainai. 2028 o bo chwng assembly dokhol khainai. Obo tai kebo narwgwi maya. Aboni bai khajang takhuk tei bukhuk song, norok kebo bwkha bainani kwrwi. Kebo wanajaknani kwrwi, jono jeswk phano thansa swbaina nangthung, basa basa rang bangjagwi Tiprasano khuknai, basa basa rang puisa bangjagwi Tiprasano swkaknani bagwi kok sanai rokno ang sana muchungo. Nini jeswk phano rang tongthung, Tiprasani hamjakmani no, Bubagrani hamjakmani no, nono rang bai swkagwi manya. No nukha ble, 2 din swkang, chini bukhuk khoroksa, Saudi Arab o kwchai tongmani, bo phai phai ba phai phainai tongmani, bini rang puisa pai thangkha, hai phano phai manliya. Ekmatro sabono saka, chini Bubagrano sima sao. Aphano Tripura rajyoni mukhyamantri no saya, Tripura rajyoni montri Bikash Debbarma no saya, chini Bubagra montri buya, MLA buya. Tini Bubagra no se biswas khai, borsa khai sao. O borsa Tiprasani thani tongo, ebong chini Bubagra sei Saudi Arab o tongnai chini bukhukno flight ticket riwi tini tubui phaikha, bo bini kok bo norok Facebook live khai thamani nukkhna. Ekmatro chini Bubagra maya gwnang, sei Tiprasano hamjago. Tai phatar hani phainairokno, phatar hani phainairok bwswk Tiprasano hamjagwi man chwng nukha. Tabo sudu election, ADC election phaikha, tabo khe Tiprasano hamjago hwnwi kami amchai para para tabo khe ami jonojatir dorodi. Tabo khe Tiprasano hamjakma tai kwrwikha. Tabo khe Tiprasano twi mani kok phaisinai. Aswk din 2018 sorkar poriborton mani yagulo norok biyang tong. Nwng mukhyamantri mani yagulo 4 bosor kai thangkha, nwng biyang tong. Tiprasani lama kwrwi, Tiprasani twi kwrwi, Tiprasani current kwrwi. Tini adin khe nukya. Abo election gana phaiphuru khe bwkha samani goti kwrwi. আমরা টিটিএডিসিকে আরো উন্নত করতে চাই। টিটিএডিসিকে আমরা 6800 কোটি টাকা পাঠিয়েছেন। Hei tini khe sao, jephuru chini manoniyo CEM borom gwnang Purna Chandra Jamatia jokhon onake proshno korlen, আপনি কোন ডিপার্টমেন্ট টাকা পাঠিয়েছেন? কিভাবে আপনি টাকা পাঠিয়েছেন? কখন পাঠিয়েছেন? Ni jawab sanjak phuru khe, আমি তো টিটিএডিসিকে টাকা পাঠাইনি, টিটিএডিসি এরিয়াতে কাজ করার জন্য টাকা পাঠিয়েছেন। তাহলে আপনি এত 39% টাকা যদি পাঠিয়ে থাকেন, এই রাজ্য সরকার রাজ্যের বাজেটের 39% যদি হয়ে থাকেন, তাহলে এই এডিসি এরিয়াতে 12 থেকে 13 হাজার কোটি টাকা উন্নয়ন করার কথা ছিল। তাহলে আপনি কেন আজকে বলতে হয়েছে টিটিএডিসি এরিয়াতে রাস্তা নেই? আপনি আজকে কেন বলতে হয়েছে টিটিএডিসি জল নেই? আপনি আজকে কিভাবে আজকে বলতে হয়েছে তিপ্রাসা এরিয়াতে কারেন্ট নেই? তাহলে ফেলোর কে? তাহলে ফেলোর কে? আমি বলবো, ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী আজকে ফেলোর, ত্রিপুরা রাজ্যের রাজ্য সরকার যে চালাচ্ছে ওরাই ফেলোর, আমি বলছি। আপনারা বলতে পারেন, তিপ্রা মথা সরকার আছেন বলতে পারেন, আমরা কিন্তু গভর্নমেন্ট নই, আমরা কিন্তু part of the government. আমরা পলিসি মেকিং আমরা নেই, গভর্নমেন্ট চালাচ্ছেন বিজেপি সরকার, আমরা মাত্র part of the government, এটাকে বুঝতে হবে। Tai chwng bisi kok saliya, haini hai chini 11 tarikho Khowai o, 12 tarikho Simna o, chini bike rally phinai, ar ta kaisa, chini 14 tarikho, 14 tarikho Khumulwng o, duita district, Sipaijala tai West, miliwi, chwng mega mass gathering Khumulwng o chwng khai tongo, chwng khoroksa karjakya na twi khaiwi, chwng Khumulwng o chini shokti prodorshon phunuknai, ei National Party khainaino phunuknai, Tipra Motha, Tiprasarok tinibo thansa tongo, tinibo chwng kwrak tongo, tinibo chwngno rang bai paimaya, obo chwng bwskang 14 tarikho phunuknai khajang takhuk tei bukhuk. Norok ready tong sabaila? Norok ready tong? Yes. Chwng dole dole pale khai, hai hai chwng protector no khoroksa karjakya ui khai, chwng Khumulwng o chini bubagra phainai tei phatar hani borok bo phainai, chwng thansa khe chwng message phunuknai, jeswk phano jono swbaina naithok, swbai maya norok, obo chwng phunuknai. Kok saliya.